Na ningun momento ora ku a skibi den moshon, niun hende di partido òf persona a aserká mi persona puntrando ku mi ta dispuesto pa hasi un investigashon ku ta rekerí integridat di nos gezaghebber señor Reina. Mi ke ripití, ningun momentu niun partido polítiko i niun persona a aserká mi. Ora mi ta den funshon, mi tin semper e ròl i tambe e responsabilidat di ta obyektivo, neutral i atendé ku tur sirkunstansia ku e neutralidat nesesario. Hasi un investigashon gubermental no ta un tarea fásil i sigur ku ta trata di un persona den funshon. E promé imprenshon ora mi a risibí e moshon via por sierto mi ruman ku ta biba na Merka a mand'é pa mi, mi a les'é ku atenshon. I debí ku ta trata algu hopi serio, mi a les'é un par di bia i asta e promé imprenshon ku mi haña ta ku akinan tin falta di rèspèt pa mi persona, so niun hende no a aserká mi, adelantá, puntra mi ku mi ta willing pa hasi niun onderzoek, etcetera. I asta mi haña algu hopi remarkabel. E parti mas ku ta hasi e asuntu aki difísil tambe ta e parti nifikashon di e palabra integridat. Mi a profundisá mi mes e dianan ku a pasa ki nifikashon e palabra aki tin. Mi tin ser masha onesto ku mi ta mira un deskripshon kla kaminda ku ta bisa t'esaki ta integridat. I integridat pa esun por ta pa e otro tin nada di haber ku integridat. Ke men di e interpretashon por ta diferente.